Bijap tero ang payui sini kokbrok ni palnok rokno kabangunukha. Angkai karinero bo seinero bo katung kazaklai sileiman rok nukha. Sekarang jeng Bijap tero kokbrok te hukum mission simisi afro asuk laimani. Sekarang 1993 faising rokota. Ngetabo ke kebangman ungka sini berkebangman ungka ang sini rokno te Bijap karinai rokno ani kafang ni hambai te hamzak mong yafaro angkai asak simia baskang ni bisirogo tebo Bijap sijak rok manana tebo koktang rok koglob rok tebo kaham kerang kotomarok manana nei ang katungo kokborok tabuk thui tonglia sini mani kok tabuk basa sinai omo sering kasang khate kerang sawot bathaklia ani bahaino Bijap kangsa okhorkha tagni o Bijap tero kokborok ni lekhamung raidano tuyoi engke man khake kokborok saito sobani palnogo phai nai phimano tekaisa bahaino oro danoren ni bahaino kaisa okhorkha bani sijak rok piaba bani palnok ngakena organa uno ang buska uno basai kok sai dungo mono monai bimeno sikla rok mamlase lekha pori nai rok lekha srungjak rok srungi tongnai rok te kereng rok no ang khaba sarana musungo suidi sui simino khiklai ta tongbai jadi pai simino khiklai ta tongbai jadi ang koijawo khok tangnani Serengnani kok tangnani jeng khaba salaina nangnai tilangai pai khiklai tongma baingla jeng bo serengnai tei buino bo forengnai o samaino tanglayana ang jotono khafang yafarei ani kok orono mathaka hambai